иртни еги жылда канаш районинде сыват мышану майышту сайыпкерня. Терапиве инфекция уйремесен ешнетня. Паян гунда хирургу иремен дейуз албырайд. Лару дуруба Республика Ердюжи Михаил Игнатьев палашы. Сывал магилеген зене терапибе инфекции корпус зенде ожыда хытлы бюлім зенде ешін чырдезе, иртне жыл зенде республика хысненден 4 миллион ытла денге уйерна. Халевара хирурги уйерменде дрожащы строительзем. Юзав бұны тапқырда уқша денге берегет леузу гурнебе, ытты еш тумада майгеліне. Сыват мыш уменде асфальт шол зарна. Тавралыға илем керде себе темлене. Шулдалық вишленеке стоматология уйермедешін елмелі. Куш еште мар. Канаштары жинде бұрнаган земвале, кашны уйермрах және қатырзем тұянашы. Үпке дерзене балыртма бронхоскоп болышы. Колоноскоп ұзал шүжзен дерзене маларақ тұпса балыртма май барад. Демография акции проекті болышны бе, районда ғалі аслы ұрыр зене де пызық темлі қойрашы. Тюк ойығын бір емішін денгінді гериатри бүлімешлеме бұшланы. Житмербелі шылдан аслы вынеке пациент болышу үлмеде әлгірненде. Канаш хулыбе районенде тада епреш тарихенде бұрнаган земгінді зіпленме бұлтарашы. Візем вәлі выны вырын уйырны. Шак пілімли тұқтырзем аслы ұрызем бұрныштіне тұзас себе демлеші.